Ил Дархан Егор Борисов Тула Киллэмигэр саҥа аһыллыбыт үүт ферматыгар сырытта. Ынах сүөһүнү тутар комплекс автоматынан ынахтары ыыр аһатар ыраастыыр тэрилинэн толору хааччыллан турар. Бу күннэргэ ферма Новосибирскайтан хара эриэн боруодалаах 200 төбө ынах кэлэн кыстыыр сирин булбута. Кэлбит тыһаҕастар искусственнай буоһатыыны ааһан бастакы төрүөҕү кэлэр сыл кулун тутар муус устар ыйдарыгар күүтэллэр. Егор Борисов саҥа ферма үлэһиттэрин кытары көрүстэ, тутууну көрдө уонна үлэһиттэргэ анаан саҥа дьиэ тутуллара ирдэнэр диэн ыйда. Тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр үлэһиттэргэ судаарыстыба өттүттэн өйөбүл баарын бэлиэтээтэ. Ол гамматын объект этэҥҥэ кыһыны кыстаан кини технологията үлэлиэн наада. Соответственно, бу объектан кэнники этэгилла биһи хайдыа барыахтаахпыт тыа хаһаайыстыбата ис-тас көстүүтэ үчүгэй буолан наада. Биһи үлэбэ хамнаспыт бүгүн эдэр ыччакка маннык комплекстарга киирэн үлэлииллэригэр туох баар үлэлиир буоллаҕына, туох условията тэриллэр буоллаҕына, оттон кини киники кэскилэ хайдыыта баар. Бүгүн эн эдэр көлүөнэни урукку курдук биһи лаппаахынан күддьэ сылдьар хотоҥҥо үлэҕэ хаахат да манньаа киллэрбэккин, онон маннык технология киирэн үчүгэй дайынный аппараттар туран барыта механизациялаах буоллаҕына, сылаас сырдык буоллаҕына, инники өттүгэр бу улахан кэскиллээх проектар диэхпин наада. Ыччат уонна идэни таба талыы бүгүн Дьокуускайга бастакы республикатааҕы форум буолла. Улахан тэрээһиҥҥэ Дьокуускай уонна чугастааҕы улуустар үрдүкү кылаан үөрэнээччилэрэ, орто профессиональнай үөрэх кыһатын устудьуоннара көхтөөхтүк кытыннылар. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Киһи олоҕор идэни таба тайаныы дьоһун суолталаах, ол быһыытынан ыччаты идэҕэ туһаайар форум аан бастакытын ыытылынна. Манна быһа барыллаан 8000 кэриҥэ киһи кыттыыны ылла. Тыһыынчанан ааҕыллар идэттэн сөптөөҕүн талан ылыы уустук, ол эрээри кыаллар суол. Дьэ онно сирдээн биэрэр ис хоһоонноох форум үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр уонна ыччакка ананна. Медиктары көрдүм, хайда үлэлииллэрин уонна 3D принтер хайда үлэлиирин көрдүм. Хайдах үөрэхтэр баалларын көрдүм. Онно туох орто үрдүк үөрэхтэр. Баһарыхпын наада. Бэбэр. Онон целенаправленно барар гына. Профориентация быһыытынан бу манна биэнтэн тахха тэрилтэ кэлэн турар. Так, ону кинилэр үлэлэрин хамнастарын билсэн проф кэлин идэлэрин талалларыгар туһалаах буолуо диэн оннук оннук хайысхалаах үлэ бара турар. Идэни талыы кыра саастан саҕаланар. Бу этиини Чурапчыга баар Мичил оҕону сайыннарар киин үлэтэ бигэргэтэр. Мичиллэр анал бырайыак суруйан, кырачааннары дьоҕурдарынан көрөн дьарыктыыллар. Араас идэлээх маастардар үлэлииллэр, оҕо барытыгар боруобаланар уонна оскуолаҕа начальнай класска тахсан түргэнник бэйэтин булунар. Холобурун ылан этэр буоллаххына, уруһуйдаабыт оҕон дизайнер, строитель, проектировщик, даже космонавт да буолуон сөп диэбит курдук. Уһуйааҥҥа саҕаламмыт үлэ оскуолаҕа салҕанар. Быйыл үөрэх министерствота Саха сирин идэлэрэ диэн портал арыйда. үөрэх кинигэлэрин, пособиелары таһаарар. Үлэ миэстэтин таһаарааччылары кытта үлэни бииргэ тэрийэн ыытабыт. Ол курдук фирменнай кылаастар, фирменнай оскуолалар бастатан туран хас биирдии үөрэх тэрилтэлэригэр бааллар. Тэрээһиҥҥэ хайа идэҕэ ханна бэлэмнииллэрин туһунан сиһилии билиһиннэрдилэр. Тимир суолун үлэһитин Аллараа Бэстээххэ транспорт техникумугар уонна быйылгыттан Хабаровскайга үөрэттэрэллэр. Туһааннаах идэҕэ 11 кылаас кэнниттэн ылаллар. Оттон оҕолор үксэ куттаналлара диэн физикала, физиката суох диэн кэлэллэр. Инньэ гынан физиката суох буоллар да биһи үрэхпитэ хайдах да кыайан киирбэттэр. Билигин билигин кэмҥэ буоллаҕына пока бүтэһик студеннарбыт Уссурийскайга, Иркутскайга, Новосибирскайга үөрэнэ сылдьаллар. Онон билигин 200 чокоҕо үөрэнэ сылдьар. Дьарыктаах буолуу киинин үлэһиттэрэ этэллэринэн, билигин 9000 кэриҥэ үлэ миэстэтэ баар. Итинтэн 60 бырыһыана техническэй туһаайыылаахтар. Саха Транснефтегаз тэрилтэҕэ слесарь, сварщик идэлээхтэр дөбөҥнүк үлэҕэ киирэллэр. Араас категориялаах эдэр суоппардар даҕаны сууххайдык үлэ булуохтара. Биһиэхэ коллективный договор диэн бар, онно специальный надбавка көрүллэр хаҥа кэлбит оҕолорго. Дьокуускайтан атын сиргэ баран биһи подразделение ылбытыгар үлэлиир буоллахтарына биһиги барар суолларын төлүүбүт уонна общежитиеннэн эҥин хааччыйабыт. Форум киэҥ программалаах буолла. Оҕолор Ленскэйи, Мирнэйи кытта быһа сибээскэ холбонон кэпсэттилэр. Бизнес-оонньууга кытыннылар, маастар-кылааска сырыттылар. Биир республикатыгар мин санаабыт туох барыта баар бигэ оҕолор бэйэбитин идэбитин буларбытыгар уонна бу форум миһанаабарын наһаа үчүгэйдик ааста. Үүнэр көлүөнэ ити курдук бүгүҥҥү тэрээһинтэн элбэҕи туһанна. Онон идэҕэ туһаайыылаах форум сыллата ыытыллар кэскиллээх. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Таатта улууһун Харбалааҕар үлэлиир Төлөн аһаҕас акционернай уопсастыба Чурапчы, Таатта, Амма улуустарын итиэннэ Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас сорох нэһилиэктэрин чоҕунан хааччыйан олорор. Бу сүҥкэн суолталаах тэрилтэҕэ бу күннэргэ саҥа электроннай ыйааһыны үлэлэттилэр. Бу күҥҥэ диэри Төлөн аһаҕас акционернай общество механическай кыра уйуктаах ыйааһыҥҥа чох тиэммит массыыналары прицептарын тус-туспа ыйыыр эбит буоллаҕына, бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан 80 туоннаҕа диэри уйуктаах ыйааһынын чуолкай көрдөрөр саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир электроннай ыйааһыны ааһыахтара. Это бу биһи ыраатта турусуппут бу буквально кыһыл буолла. Оны конце концов быйыл олоххо киллэрдибит. Где-то начало августа кэлбитэ. Аны кэлэн да манна анараа представитель кэлэн установкалаан туруоран, ону бу бэйэ күспүтүнэн муткатын, каркааһын, плотно туалетыгар тиийэ күрүөтүн хаһаатын миэн барытын оҥордубут. Бу тэрилтэҕэ үгэс курдук үлэ үгэнэ. Өрүү буоларыныы тоһуттар тымныылары аахсыбакка, ханна даҕаны харгыс тахсыбатын туһугар суоппардар тиэйии-таһыы үлэтин тэтимнээхтик ыыталлар. Итиэннэ бүгүҥҥү күн суоппардарга ордук үөрүүлээх буолар диэн саҥа электроннай ыйааһын үлэтин саҕалаабытыттан үөрэн Михаил Архилеев санаатын үллэһиннэ. Мин санаабар, билигин дьэ точно дьиҥнээх электроннай ыйааһын туран даннайы барытын биэрэ туруохтаах. Урут балыттара олорбуппут дуу, балыйа олорбуппут дуу биллибэт буоллаа дии. Оттон билигин олох точнай киилэтигэр тиийэ биэрэр. Бу курдук чоҕу хостуур тэрилтэлэртэн биир бастыҥнарыгар электроннай ыйааһын арыллыыта сүҥкэн үөрүү буолар. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Өймөкөөн улууһун дьаһалтатын баһылыга төрүт нэһилиэгэр тахсан биирдиилээн дьону кытта көрсөн олохтоохтор кыһалҕаларын дьүүллэстэ салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Бу күн улуус дьаһалтатын баһылыгар олохтоох нэһилиэнньэ саамай тыын боппуруостары көтөҕөр. Ол курдук манна билигин почталар үлэлээбэт, харчы перевод ыыталларыгар улуус киинигэр бараллар. Олохтоох хаһыат ый ыйдаан кэлбэт, дьиэ-уот, сир боппуруостара элбэх киһини долгутар. Оннооҕор килиэп буһарыытыгар үгүс моһуоктары көрсөллөр. Билигин улахан тымныылар түһэ иликтэр эрээри сылааһынан хааччыллыы саамай тыын кыһалҕа. Нэһилиэк биир түгэҕэр биэс ыал киин котельнайтан холбонон олорор. Манна стандарка эппиэттэспэт турбалар оҥоһуллубут буоланнар сылаас тиийиитэ мөлтөх. Онтон бу дьиэлэргэ нэһилиэк аҕа саастаах дьоно элбэх оҕолоох ыаллар киирэллэр. Проблемабыт диэн бу отоплениебыт суулааһына эбэтэр коробкатын тутуута. Тоҕо диэтэххинэ где-то 200 метр курдук уһуннаах биэткэ киирэр. Ол биэткэҕэ халааҕа халааны бүрүйэргэ эбэтэр коробка тутарга уруккуттан биһи проблемаҕа тиийэн олорор ыалларбыт. Нэһилиэгэ бу эргэрбит хочуолунай сылааһынан хааччыйа турар. Үлэһиттэр этэллэринэн, чох саппааһын хаачыстыбата олох мөлтөх. Итинтэн сылтаан оҕо саадын тэрилтэтэ тымныы, манна бирээмэ температура 13 эрэ кыраадыһы көрдөрөн турар. Бу тэрилтэ бүтэһик өрөмүөнэ 2005 сыллаахха ыытыллыбыта, ол иһин билигин истиэнэтэ көҥдөй уонна аллараанан тымныы үрэр. Былырыыҥҥы бириэмэҕэ смета быһыытынан кинилэр көрдөспүттэрэ бу крышабыт тестэрдин. Ону крыша тестэригэр оттон бу 2015 сыл ремонтунан сайыҥҥы түөр биһити сметаҕа хаччы көрөммүт быйыл крышатын барытын ремоннатыбыт. Онон билигин баһаарынан бараммыт чахчы хайы булуохпутун чой сметатын оҥорон эһиилги ремонт былааныгар онно киллэриэхпитин наада. Маны таһынан бу нэһилиэккэ быйыл сайын оттооһун үлэтигэр ардахтар мэһэйдээннэр 130 тонна от тиийбэккэ былаан туолбатах. Онтон саҥа хочуолунай тутуутун былаана 2018 сылга турар. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өмүкөн улууһа. Бүгүн Саха сирин чаҕылхай уола бөдөҥ государственнай общественнай политическай деятель, учуонай, суруйааччы Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 122 сыла туолла. Бу бэлиэ түгэҥҥэ анаан хотугу норуоттар тылларын үөрэтэр чинчийэр институкка Ойуунскай олоҕун үлэтин кэрэһилиир кинигэ хомурунньугу сүрэхтээтилэр. Кинигэ уратыта диэн манна ытык киһи туһунан национальнай архыыпка хараллар докумуоннар түмүллэн киирдилэр. Дьиҥ чахчы баар докумуоннарга олоҕуран Улуу Ойуунускай олоҕун, далааһыннаах үлэтин суругунан үйэтитиигэ архыып үлэһиттэрэ икки сыл дьаныардаахтык үлэлээтилэр. Ол түмүгэр архыыпка хараллар 231 докумуону түмэн кинигэҕэ киллэрдилэр. Үйэлээх үлэ алта түһүмэхтэн турар. Итинтэн биир суолталаахтара Ойуунускай государственнай үлэтин кэрэһилиир. Манна 75 докумуон киирэр. Ол иһигэр декларацияны оҥорбутун туоһулуур сибидиэнньэлэр, автономияны төрүттэспитин туһунан урукку өттүгэр сырдатыллыбатах история чахчылара бааллар. Конституцияны эмиэ кинилэр оҥороллор. Кини Аржаков уонна Тверской. Онтон проект об образовании Якутской автономной Советской Социалистической Республики диэни эмиэ кини оҥорон киллэрэр. Эмиэ бэйэтэ председатель Аржаков, ким Ефимов, Донской буоланнар. Былатыан Ойуунускай 1893 сыллаахха Уркута Боотурусскай улууһун үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгэр күн сирин көрөн саха саргытын туһугар олоҕун бүтүннүү анаабыта. Төрөөбүт төрүт тыл, сурук-бичик, тылбаас, терминология сайдыытыгар, этнографияны, культураны култуураны, фольклору үөрэтиигэ сүҥкэн өҥөлөөх. Аны туран республикаҕа тыл наукатын төрүттээн институту тэрийэр, саха советскай литературатын саҕалыыр. Бу туһунан кинигэ түһүмэхтэригэр сиһилии суруллар. Билигин дьэ сирэйдиттэн кинини үөрэтэн барыахха наада хэптэ. Бу олох атын киһи хэптэ олох. Кини олоҕо сылдьаһаҕа бүтүнүтэ барыта аҥардас дьонун-сэргэтин туһугар этэ. Аны үс сылынан Улуу Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сыла туолуоҕа. Дьэ онуоха архыып докумуоннарыгар олоҕурбут кинигэ бэчээттэнэн, тумус туттар ытык киһибит баараҕай үлэтин сиһилии билиигэ уонна сыаналааһыҥҥа тирэх буолуоҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Былытын Ойуунскай биир дойдулаахтара таатталар бу күн үгэс курдук Ытык Күөлгэ баар кини мэҥэ өйдөбүнньүгэр тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Кини кэлэр кэнчээргэ кэриэс хаалларбыт кэхтибэт кэрэкэ тылларын, бар дьонун сарсыҥҥылаах олоҕун туһугар турууласпыт сыратын, үйэ-саас тухары өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр өрүү илдьэ сылдьар ытык иэстээхпит диэн тэрээһин кыттыылаахтара бэлиэтээтилэр. Классическай марафоҥҥа аан дойдутаа кылаастаах спорт маастара марафоҥҥа дойду чемпионката чэпчэки атлетикаҕа муҥутуур үрдүк ситиһиилээх, хас да төгүллээх республика чемпионката Сардана Трофимованы төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ дьон-сэргэ мустан үөрэ-көтө көрсөн чиэстээтилэр. 2016 сылга ыытыллыахтаах Олимпийскай оонньуулар ааннара биир дойдулаахпытыгар Сардана Трофимоваҕа тэлэрчи арыллан биэрэрин баҕаран, утумнаахтык дьарыктанарыгар эт-хаан өттүнэн уһулуччу үчүгэй бэлэмниилээх буоларын туһугар Улуус аҕа баһылыга Владимир Поскачин ыҥырыытынан 1 мөлүйүөн солкуобай хомуйуохпут диэн эрдэ этиллибит тыллары сырбайан, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, урбаанньыттар уонна биирдиилээн дьон бары биир санаалаах кэлэн 3 мөлүйүөн көмө үп-харчы хомуйдулар. Эһээбит сылгытын туох баар күүспүнэн барытынан ситиһэ сатыам диэн эрэнэрэбин. Биир дойдулаахтара кыыстарын ситиһиилэрин үрдүктүк сыаналаан, төрөөбүт дойдутун ааттата сылдьарынан киэн туттан, инники ситиһиилэригэр эрэллэрин биллэрэн урааҥхайдыы уруйдаан үөрэ-көтө көрсөн чиэстээтилэр. Төрөөбүт дойдутугар поддержка баара, поддержкалыылара улахан суолталаах дьаһанабын. Кини манна сылга биирдэ кэлэн барар. Онон күүс күүс сэниэ ылынан барар дьаһанабын. Оттон билигин туохпутугар Киргизияҕа бастакы этаппытын дьарыкка уже декабрь ыйтан хаалаан барыахтаах. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.